كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا وهدى وتقى وصلاحا في الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، тахана Делан пурбанца 23-гӀа дарс ду вай. Матну Аби ШуджаӀ, ШафиӀи мазхӀабан фикъхӀ. Вай кхечара فصل في صلاة الاستسقاء, догӀа дехарна ламаз тӀе кхечара вай. Муаллифо боху, رحمه الله تعالى, Дала къинхетам бойла цунах: وصلاة الاستسقاء مسنونة. И догӀа дехара ламаз суннат ду иза. И догӀа доьхуш ламаз дар, и хӀун ду хьуна аьлча, иза АллахӀига хьасталуш, цуьнга догӀа доьхуш, тӀаккха оцу Делан лайш шаьш цунна хьалха сийсаз хилар гойтуш деш ламаз ду иза. Иза суннат ду иза. Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь пайхамара: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما يستسقي. Цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира догӀа деха ламаз дан. فجعل إلى الناس ظهره يدعو الله. ТӀаккха шен нахана тӀе букъ берзийна АллахӀе доӀа дира цо. واستقبل القبلة, къилбехьа вирзина волуш. وحول رداءه ثم صلى ركعتين. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз дира цо. Иза Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. ТӀаккха кхечу риваятехь: وجهر فيها بالقراءة, цигахь ша догӀа доьхуш ламаз дечу хенахь бисмал чӀогӀа дийшира цо. ТӀаккха боху муаллиф, رحمه الله تعالى, хӀинца хӀокхахь вайн билгал долуш дерг и суннат хилар ду. Суннат хилар вай далил, иза Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду. Бухари чохь, Муслим чохь муттафакъ Ӏалайхи долуш долу, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀа доьхуш ши ракаӀат ламаз динера аьлла. ДуӀа дина. فيأمرهم الإمام بالتوبة والصدقة والخروج من المظالم والصيام ثلاثة أيام. ثم يخرج بهم في اليوم الرابع في ثياب بذلة. ТӀаккха فيأمرهم الإمام, имамо, то есть амирул муъминин, омар дийр ду цаьрга, بالتوبة, тоба де аьлла, والصدقة, сагӀана хӀума ло, والخروج من المظالم, зулам динчо, зулам дин, ша зулам дина волуш волу стаг къинтӀера ваккхарца, я цунна зулам дӀакхачдарца, зуламера арабовларца омар дийр ду цо, وصيام ثلاثة أيام, кхаа дийнахь марха кхаба аьлла омар дийр ду. ثم يخرج بهم. Али. ТӀаккха. Со кхузахь кхин а тӀетоьхна ду кху. ХӀун ду цигахь? ومصالحة الأعداء. МостагӀашций барт бе аьлла хуьлу кхин. ثم يخرج بهم في اليوم الرابع, диъолгӀачу дийнахь тӀаккха оцу нахаца ара волу иза. في ثياب بذلة, то есть тиша бедаршций, то есть ша сийсаз хилар, ша охьатаьӀна хилар билгалдеш. واستكانة وتضرع, то есть истикана, тадарруъ, иза цхьа охьатаьӀна хилар ду-кх иза, тадарруъ, АллахӀе доьхуш, шен хьашт хилар, ша АллахӀана, ша АллахӀе хьашт хилар билгалдеш. ويصلى بهم، ويصلي بهم ركعتين كصلاة العيد. ТӀаккха цаьрца ши ракаӀат ламаз дийр ду цо, Ӏийд ламаз дарх терра. ТӀаккха шаьш арадовлале хьалха оцу имамо хьехам бан безаш бу оцу нахана. Уьш АллахӀах кхераре уьш кхойкхуш, АллахӀе Ӏазапех кхераре кхойкхуш. ТӀаккха цара къинош летадара чаккхенаш царна билгалъеш, и къинош дукха летадарций, сацош ду Дала царна тӀедогӀуш долу догӀа. ТӀаккха цаьрга сагӀана хӀума ло аларца, кхидолу дика Ӏамалш, дика белхаш бе аларца. ТӀаккха ша зулам динчо зулам дина волуш волу стаг къинтӀера ваккхарца, я цунна ша дина долу зулам цунна дӀакхачаларца, шен къиношна, шена АллахӀна юкъахь долуш долу къиношна дохко валарца. ХӀунда аьлча оцу белхаша дӀахадийна ду царна тӀера и догӀа. И догӀа юхатухуш долу хӀумаш уьш ду. Цундела имамо амар деш дерг и хӀумаш ду. ТӀаккха кхаа дийнахьа марха кхабале омар до цо царна. Ткъа доьалгӀачу дийнахьа оцу нахаца цӀийне ара а волий, уьш марха долуш болуш. ХӀунда аьлча марха долуш волуш меттига доӀа герга ду жоп дала. ТӀаккха цара тӀеоьхна тиша бедарш. ТӀаккха шаьш АллахӀана хьалха хьашт хилар, шаьш къе хилар, шаьш нуждаться деш хилар подчеркивать деш эр ду кхечунах оьрсийн маттахь. ТӀаккха сакина хила езаш ю царна тӀехь, то есть паргӀат, бевдда боьлхуш болуш, цхьанхьа сиха болуш, шайн леларехь, шайн къамелехь, шайн вахховшарехь. ТӀаккха имам Тирмизис, Абу Давудс дийцина хьадисехь пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, خرج متبذلا متواضعا متضرعا حتى أتى المصلى. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀа деха араваьллачу наха мутабаззил, то есть тиша хӀумаш йолуш, мутавадиӀ волуш вахьтаьӀна, АллахӀе доьхуш, иштта аравелира иза оцу кепара. حتى أتى المصلى, ша мусалла ламаз дечу метте кхаччалц. ТӀаккха хаза хоржо хӀума а тоха ца еза аьлла, хӀунда аьлча иза من السرور, самукъадалар, хазахетаре юкъадогӀуш и долу дела. ТӀаккха и догӀа дехара Ӏеламнаха баккхийчу нахаца, гӀорасиз болчу нахаца, кегийчаьрца, оцаьрца дан деза аьлла, хӀунда аьлча церан доӀа жоп даларе герга долу дела. Ӏеламнехий, тӀаккха гӀорасиз болчу нехий, кегийчерий. Имам Нававис, рахьимахуллаху таӀала, иза ламаз дар хан юй, хӀокху хенахь, ицу хенахь аьлла хӀума дац. Нававис боху: الصحيح الذي نص عليه الشافعي وقطع به الأكثرون وصححه المحققون أنها لا تختص بوقت كما لا تختص بيوم، والله أعلم. Нийса мнени имам ШафиӀис и ма-аллара, дукхахболчара иза тӀехь хадам бина ма-хиллара, дукха мухьаккъикъинаш и нийса ю аларца, нийса мнени, أنها لا تختص بوقت, цхьа къаьстина хан чохь дан дезаш дац иза, я цхьа къаьстина дийнахь чохь дан дезаш дац иза аьлла. Муьлхха хенахь дан йиш йолуш ду иза, дийнахь, буса, догӀа дехар ламаз, والله أعلم. ТӀаккха боху муаллиф, рахьимахуллаху таӀала: ثم يخطب بعدها خطبتين. ТӀаккха и ламаз динчул тӀаьхьа дуӀа дина, массо а хӀума дина, цул тӀаьхьа тӀаккха ламаз дийр ду цара, ламаз динчул тӀаьхьа хутӀба доьшур ду имамо. Ши хутӀба. يحول رداءه ويجعل أعلاه أسفله. То есть шен рида юй тӀетесна плащ эр ду цунах. Иза хуьйцур ю цо, цуьнан лакхе лахахь еш. ويكثر من الدعاء والاستغفار. ТӀаккха доӀа дарехь, истигъфар дарехь дукха дийр ду цо, дукха доӀа дийр ду, дукха астагӀфируллахӀ бохур ду, гечдар дехар. И تحويل الرداء вай хӀинца деш долу Бухари, Муслим хьадисехь дара-кх иза. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما يستسقي فجعل إلى الناس ظهره يدعو الله مستقبل القبلة وحول رداءه. То есть шен иза плащ юй, рида, иза хийцар цо, то есть лакхе лахахь еш. ثم صلى ركعتين, ши ракаӀат ламаз дира цо. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хутӀба дешаш ду-кх имамса оцу догӀа доьхуш баьхкина болчу нахана. ТӀаккха АллахӀегара гечдар доьхуш. Ша мукъаддима дӀайолучу хенахь, ШафиӀи мазхӀабехь, догӀа дехар ламаз дечу хенахь хутӀбатангахь имамса, первый хутӀбатангахь, иссаза истигъфар дан дезаш ду аьлла, вай Ӏийд дечу хенахь такбир до-кх. Иштта эццахь истигъфар деза аьлла, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, тисӀан, иссаза. ШолгӀачунгахь ворхӀаза. ХӀунда аьлча истигъфар дар оцу меттигица догӀуш хӀума ду. ТӀаккха ТӀаккха имамо и ши рида а, ши бедар а хийцарчул тӀаьхьа, цунна лакхе лахахь еш, лакхе лахахь еш хийцарчул тӀаьхьа наха цо динарг дан деза аьлла. То есть оцу массо а хӀуманца билгалдеш дерг и наха АллахӀе хьашт хилар, уьш цунна хьалха охьатаьӀна хилар ду цо подчеркивать деш дерг цигахь. Али. ХӀара иссаза истигъфар дешча, шолгӀа массаза деш деза боху? ВорхӀаза, ворхӀаза. Иза муха хутӀбангахь деш дуй цо иза? ХутӀбатахь, хутӀба дӀадолийча, إن الحمد لله и так далее, хутӀба ифтитахь юй, иза начале, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, иссаза олахь, шолгӀачунгахь ворхӀаза олахь. Иза церан далил, لأن الاستغفار لائق بالحال. То есть оцун хьал дуй, иза оцунца догӀуш хӀума ду и истигъфар боху цо. Аса хӀун боху, и хутӀбангахь вахьа а хуий, хьалагӀаьттича шолгӀа дуьйш дуй? ШолгӀаниг и ду, шолгӀа хутӀба уже вахьа а хиъна хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа дерг шолгӀаниг ду. Цигахь ворхӀаза олуш ду, дуьххьара дӀаволучу хенахь иссаза олуш ду. Кхеташ дуй? ХӀаъ. ХӀокху тӀехь тӀаккха тоьхна ду-кх, иншааллахӀ. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.